Un o uchelbwyntiau Steddfod o ryddhau Reco Goch. Reco gyntaf mewn gyfres o recordiau sy'n cael ei ryddhau gan y cwmni recordio lliwgar. Ar y Reco Goch, mae yna 4 artist wedi cael ei rannu i 2 record 10 modfadd. Be dwi'n licio di ffaith bod nhw wedi mynd am 2 artist sefydlog a 2 artist newydd sbon. Pres i weld Reco Goch am tro gyntaf o'r ym coelio peth oherwydd yn bersonol o'r rhan i edrychiad ag ansawdd. Dwi'n meddwl hwn o bosib ydy'r record gorau sydd wedi cael ei ryddhau yng Nghymru. Mae jyst yn anhygoel, mae ansawdd yr lluniau, y record ei hun. Mae wedi cael ei argraffu'n anhygoel. Gen ti Richard Chitty wedi gwneud y clawr blaen, lle mae wedi gwneud isi brydion hefyd. Ond tu mewn, beth sy'n anhygoel ydy'r llun gen Elfyn Lewis. A mae lluniau Elfyn Lewis yn gwerthu am cannoedd. A mae'r ansawdd, y print mor anhygoel, sa'ch gallu rhoi hwnna fyny'n ddigon hawdd ar dy wal, fel darn o gelf. Fel arfer efo'r recordio fel yma, maen nhw'n dena, maen nhw'n fregus. Ond yn amlwg mae hein wedi pwyso fo ar yr ansawdd gorau geidi. Mae'n eisiau gan dew. Y tewach y record, y dyfnach, y grooves yna lly. Sy'n feddwl mae'r just yr ansawdd, yr sain o well. Be sy'n glyfar mae Rocket i wneud, a fel mae lot o artistau yn wneud ydi yma, sydd yn rhai vinyl, maen nhw'n rhoi tocyn bach efo, sy'n gadael chdi lawr lwytho'r cynion i gyd. Mewn byd lle mae mor hawdd recordio can adra a taflu fo ar y we. Mae yna rhywbeth amdan mynd allan a gwario ar y record, argraffu'r clawr, dewis pa fath o package ti'n wneud. Mae'n edrych fel ti wedi gwneud fwy ymdrech i dy fans a hefyd am yr arian. Dwi'n meddwl mae'r fans yn cael mwy. Maen nhw wedi llwyddo creu rhywbeth fydd yn cael ei weld ar Antiques Roadshow mewn 80 mlynedd. Felly da iawn nhw a dwi'n edrych ymlaen i weld yr un glas o.